بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, биринчи дарсыбыз. Айрыча гьадис китаплардан. Риязу Салигьин деп айтылагъан, Сады праведников деп айтыла бугъар орусча. Аллагьу Таала бу гьадислер булан бизге амал этмеге, англамагъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин. Баракат берсин. Биринчи бёлюгю де башлана: باب الإخلاص وإحضار النية. Бёлюк ихласны. Ихлас — Аллагь учун болмакъ гьар этеген затынг. Таза Аллагь учун. Неге тюгюл эсе, Аллагь таза тюгюл затны къабул этмей. وإحضار النية, гьар затда ниятны гелтирме тарыкъсан. Оьзюню еринде. Гьали ораза тутамысан, эртен намаздан алда ният этме тарыкъсан. Тюш болуп турагъан заманда, геч болгъанда ният этген булан мурадынга етмейсен, ораза саналмай. О саялы бары да амалларда ниятны гелтирме тарыкъ башында. Гьа, мен неге этемен шу затны? Неге охуйман? Неге англама сюемен? في جميع الأعمال, бары да ишлерингде. Сорама тарыкъсан оьз-оьзюнге гьар заман: гьа, мен неге бараман? Неге тынглайман? والأقوال البارزة, ва сёзлеринг, البارزة, сени авзунгдан чыгъагъан. Я, шуну мен неге сёйлеймен? Магъа неге тарыкъ шу? والخفية, яшыртгъын. Я, юрегинге неге шу яман зат гелди экен? Гьа, бир зат, яман зат ойлашдынг, этмединг, ойлашдынг. Я, шу неге гелди экен магъа? О себеби бар чы ону гелмекни. Гьа, значит, бир ичингде бир яман аврувунг бар. Гьа, не аврув экен о? Гюллейсен. Англадынг? Яда тоймайсан, тамакъ гелгенинг чыгъа бир затгъа. Не аврувунг бар, тоймайсан. Шолай даим ниятны гелтирип тур деп айта юрегинге. О саялы Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. Олагъа буюрулмады бир Аллагьгъа къуллукъ этмек булан тюгюл эсе. Къуллукъ этигиз деп къоймагъан чы. Аллагьгъа къуллукъ этмек булан буюрулмады чы янгыз. Даим ниятны таза этип, Аллагьгъа халислик булан дей. Таза кюйде деп айта. Намаз къылсын шо кюйде, закат берсин, шодур герти дин деген. Янгыз Аллагьгъа къуллукъ этип къой деп айтмагъан. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. Аллагьгъа тарыкъ тюгюл дей. Аллагьгъа етишмей. Сиз соягъан къурбанлар да, оланы къанлары да, Аллагьгъа бир зат да болмай. Нече минглер булан тюелер, маллар сойсанг да. Аллагь сюе, сен Аллагь учун нечик жертвовать этип боласан. Къурбанлыкъ этип боласан, къызгъанмай. О гьайванны, малны адамлар оьзлер ашай. Аллагьгъа кёкге багъып гетмей чи бир де гётерип. ولكن يناله التقوى منكم. Аллагьгъа етише сизин Аллагьдан къоркъмакълыгъыгъыз. Ай, Аллагь шогъар къарай деген маъна. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала Къуран аятда айта: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Айт олагъа деп айта Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам. Сиз о юреклеригизде бар затны нечакъы яшырсагъыз да, не ойлашасан юрегингде, أو تبدوه, ону ачыкъгъа чыгъарсагъыз да, Аллагьгъа бир башгъалыгъы да ёкъ. Аллагь ону сен ачыкъгъа чыгъаргъандай йимик биле. Гьали гелдик биринчи гьадисге, башлана. Бу Къуран аятларындан башлады. Неге? Неге тюгюл эсе, Къуран аятындан башланмагъан динибиз. Баракат учун бары да китап, о саялы насигьатларда башлана Къуран аят булан. وعن أمير المؤمنين. Муъминлени амиринден, Умар асгьабаны гьакъындан хабарлай. Умар асгьаба, Аби Гьафс, Гьафсны атасы Умар ибн Хаттаб, Пайхаммардан гёрген, эшитген затын. Бин Нуфайл бин Абдул Узза бин Риягь бин Абдиллагь деп атларын, аталарыны атларын эсгере туруп, Умар асгьабаны тухумун. قال, айтды дей, رضي الله عنه, оьзюгер Аллагь рази болгъур. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мен эшитдим дей Умар асгьаба, Пайхаммар алайгьиссаламны айта туруп. Не деп? إنما الأعمال بالنيات. Этилеген амаллар этген кюйде бола ала деп айтмагъан, ниятларына гёре бола деген. Санавуна гёре бола деп айтмагъан. Гёремисен? Гёрюнюшюне гёре бола деп айтмагъан, ниятына гёре бола. وإنما لكل امرئ ما نوى. Гьар кимге этген иши шо табулажакъ деп айтмагъан. Гьар ким не затгъа ният этген буса, шо табулажакъ деген. Гёрдюнгмю? Ният тюгюл эсе, ният таза болса, иши бола. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله. Ким Аллагь учун ёл салса, бир ерден гёче Аллагь учун, шонда дин этме къоймайгъан саялы, яда Аллагь учун илму охума бара бир ерге. ورسوله, Аллагьны элчисине, Аллагьгъа да, элчисине де багъып, булай барып барагъан зат тюгюл чю, учуп барагъан зат тюгюл чю. Ай, шоланы разилигин алмакъ учун ёл салгъансан. فهجرته, шолай этген гьижрасы, ёлу, إلى الله ورسوله, шо герти болур деп айта. Аллагьгъа да, элчисине де шо къонаклай баргъанда йимик боларсан. ومن كانت هجرته لدنيا, амма кимники ёлу болса дюнья учун. Дюньяны муратлары. يصيبها, масалан, дюньяны затын алмакъ учун. أو امرأة, яда бир къатынгишини гёрмек учун барасан Москвагъа, яда бир башгъа ерге. ينكحها, шогъар гебин къыйып алмагъа. فهجرته إلى ما هاجر إليه. Шону гьижрасы, шо баргъан затына гёре шо болур дей. Гьали бу гьадисни бизге къысгъача сверху англайбыз биз. А ичинден англажакъбыз гьали шаргьындан. Нечик къатынгишиге гьижра болса, нечик эргишиге гьижра болса. لغة الحديث. Мунда айтды, ким къаст этсе десе, أي قصد الشيء مقترنا بفعله. Бир затны этмек булан къаст этмекге айта, бир затны этмеге къаст этсе. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Гьали бирев къаст этген болмай чы, бир затны этмесе. О саялы айта, кимни гьижрасы болса. А шариатда гьижрат деп айтагъан зат, капир пачалыкъдан тайып, бусурман ерге бармакъ, шо капирлени арасында турсанг, яшларынг бузулар, къатынынг бузулар, оьзюнг бузуларман деп къоркъуп барсанг. Бу гьадис Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмакълыгъыны себеби. Неге айтды? Гьали бошуна сёйлемей чи, бир затсыз адам бир зат эсине гелмей тюгюлмю? Неге айтгъан бу сёзлени? Себеби, Ибну Масъуд айта, бизин арабызда бир гиши бар эди, бир къатынны алма сюе эди. يقال لها, о къатынны аты Умму Къайс эди. О къатын айтды дей, мен сагъа эрге гелмеймен, сен гьижрат этмей туруп. Ай, бусурман адам чы, бусурман къатынгиши. Мадинагъа гёчген, сен, масала, Мадинагъа гёчмесенг, мен сагъа гелмеймен деген о бусурман гишиге. О гиши де فهاجر, гьижра этген, бу къатынны алма сююп гёчген гьали, къара. فتزوجها, ва шо къатынны алгъан. Гьали бу гиши Аллагь учун бармады чы, динин сакъламакъ учун. О къатын динин сакъламакъ учун чакъырды ону. Асгьабалар динин сакъламакъ учун Маккадан инжитеген саялы гетеди Мадинагъа. А бу гиши неге барды? Бу Аллагь учун бармады. Бу о къатынгиши оьзюгер гелмеген саялы барды. Гелген буса, Маккада тура эди. Гёрдюнгмю? О саялы ону зувабы, о бириси асгьабалар йимик зувап болмай. Таза Аллагь учун баргъанлар йимик. Она негети. О саялы о къатынгишиге мугьажир деп ат къойгъан болгъан. فكنا نسميه مهاجر أم قيس. Шолай яхшы затгъа эрин де тартгъан саялы мугьажир деп къойгъан болгъан. Гьасили, мугьажир деп о гишиге ат къойгъан. Мугьажир деп о гишиге ат къойгъан адам бар. Герти мугьажир тюгюл, Умму Къайсгъа баргъан мугьажир деген. Аллагь учун мугьажир тюгюл, Умму Къайсны мугьажири деп ат къойгъан о гишиге. أفاد الحديث, бу гьадис бизге пайда бере. على أن النية في الأعمال, негет этилеген амалларда бек агьамиятлыгъы бар экенни. لا بد منها ليترتب الثواب. Савап болмакъ учун негетинг тюз болма тарыкъ. Гьали о гишиге савап болмай. Бир де савап болмай. Асгьабалар баргъан ерге баргъан, но савап болмай. ولكنهم فصلوا القول في جعلها شرطا لصحة الأعمال. Муну гьакъындан бираз тонкостьлар бар, алимлер сёйлеген. Негетни гьакъындан. فالشافعية قالوا, Шафии мазгьабда намаз жувунагъанда негет этип жувунмасанг болмай, бир башлап. Гьали бу башгъа темагъа гёчдю. Гьанафи мазгьабда намаз къылмакъ учун намаз жувунма тарыкъ. Сувгъа чомулуп чыгъып алсанг да, бир де негет этмесенг де бола. Намазынг бола ала. А бизде буса Шафии мазгьабда болмай. Англашылды чы? Гьали мунда бир разницасы бар. Васаилни де, макъасидни де. Шафии мазгьаб дейлер, бары да средстволарда да ва къаст этилеген затларда да условия салгъан негетни. Гьанафи мазгьаб дейлер салгъан только къаст этилеген затларда. Ай, Аллагь учун этилеген затлар бола чы. Амма средстволарда, например, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун намаз жувунма тарыкъ. Негет этмей къойсанг да, намаз жувунагъанда бола къала. Магьаллу нияти, ниятны ери не ердедир? Ал-къалб, юрек. Юрекде болмакъ. Тилинг булан, гьали мен негет этдим Аллагь учун бармагъа деп айтмасанг да бола. Шарт тюгюл тилинг булан айтма. Ал-ихласу лиллагьи таала фил амали, амма этилеген амалларда, гёремисен гьанафи мазгьабны разницасын? Ишлерде айтмасанг да бола. Аллагь учун этилеген амалларынгда шарт бола къабул болмакъ учун юрегингде. Фа инналлагьа таала, Аллагьу таала, ла якъбалу минал амал, этилеген амалланы бирисин де къабул этмей, Аллагь учун таза халис болуп тюгюл эсе. Муна шу гьадис, биз болагъан кюйде англадыкъ шуну, биринчи гьадис Риязу Салигьинден. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.